Bwino kwabwinobwino sindikudziwa, lungopanga takhala panga koma ili kumbali fo ndikuona ika microphone anthu apapo eh. Tracy Pressa. I'll call you. I'll call you. Yeah, we're starting already in front. Okay. Okay. Njawala. Just put them on. Mukhoza kuti yeah. Sound check, mic check, 1 2 1 2. 1 2 1 2. Network. Hello. Hello. Tibatsireni. Ayi, tibatsireni, sindipangaso ine commentary, ngoperekani. Our board of trustee, who is also the legal advisor and the director of legal team, the district commander from the north, the media, or I can see Times, there is the Luntha, MBC, Zodiak, and all the media that is present here. Allow me, before we begin our press conference, may I ask one to open with the word of prayer. Tikulandireni kuno ku Ufulu Gardens mu mzinda uno wa Lilongwe, makamaka madzulo ano tili kuno makamaka chifukwa chokuti Timothy Pagonachi Mtambo anayitanitsa msonkhano wa atolankhani kuti iwowo ali ndi zimene akufuna kuti auze mtundu wa Malawi komanso atolankhani amene asonkhana kuno. Ndiye ndikupatsirani kwa amene akuongolera msonkhano wa atolankhani kuti timve kuti kodi madzulo ano kulinji. Director of Legal Affairs in the Alliance for Democracy. I also double as a board member in CFT. I am Kenya Mloka, the Publicity Secretary for Citizen for Transformation. And may I introduce the Commander-in-Chief for CFT, but also the Vice President for the Alliance for Democracy, Honorable Timothy Pagonachi Mtambo. I hope all of us will know him. Yeah, thank you. I don't know if the media, you also in the introduction should also be extended to you. Okay, fine. Yeah, thank you for that direction. Let me begin by thanking all of the media that is present here. To all Malawians that they are watching us, we are here for a purpose, and why we are here is to communicate to the nation on what has transpired in Alliance for Democracy, but also we as the Citizen for Transformation, what has happened to us. So that's why we are here. So I will not take much of the time, but to ask the Commander-in-Chief to read the statement that they have prepared, and then from there, we'll only allow 2 or 3 questions. We don't want so many questions because of time. So let me hand over to the Commander-in-Chief, who is also the Vice President for the Alliance for Democracy, Honorable Timothy Mtambo. Thank you so much, Comrade Kenya Mroka. Our legal director at the Alliance for Democracy, Honorable Counsel Khwima Mchizi, mulandire ulemu wanu. Comrade Kinya Mrooka, who is the publicity secretary of the Citizens for Transformation, People Power Movement, landirani ulemu wanu. And Comrade Amos, who has also traveled the farthest to hear our district commander for Rumphi. Members of the press, each one of you should understand that we appreciate your presence here and we don't take it for granted, because at a critical juncture like this one for our nation, we rely upon you to continuously remain steadfast informing our people on what is transpiring. Here is a statement that we have prepared, and there are many, many people behind this statement who should have been here, but the people that are around here, the representatives of a number of people, are the same concerns. Press briefing delivered by Comrade Timothy Mtambo, the Vice President of Alliance for Democracy and the Commander-in-Chief of Citizens for Transformation, People Power Movement. A call for integrity in electoral alliance decisions. Why we, the people behind this statement, feel like we cannot work with the DPP, Democratic Progressive Party. Fellow Malawians, members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon or good evening. Today, I stand before you, not just a vice president of Alliance for Democracy, AFORD, but as a patriotic Malawian whose love for the country remains steadfast and unwavering. When I made a decision to join AFORD, I did so with full conviction and a sense of responsibility to support the party president, Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, in the mission of rebuilding a party that was once at the front line of ushering democracy into this country between 1992 and 1994. I had faith in Honorable Enoch Kamzingeni Chihana's leadership, vision, and his relentless effort to reposition AFORD as a political force grounded in principles, integrity, and aspirations of the people of the Republic of Malawi. Today, I want to publicly acknowledge and congratulate Honorable Enoch Kamzingeni Chihana. His tireless work and dedication have yielded fruits for Alliance for Democracy. AFORD has risen from the shadows of political decline and is once again a party to reckon with in Malawi's electoral processes. From Karonga, Chitipa to Nsanje, from Mchinji to Likoma, the name of AFORD is being spoken again with respect, with hope, and with purpose. Mr. Chihana deserves immense credit for the revival of the Alliance for Democracy. However, even in the midst of such progress, I must speak frankly and honestly. While I continue to respect and acknowledge the transformative leadership of our party president I must express with great disappointment my firm opposition to the recent announced electoral alliance between AFORD and the Democratic Progressive Party for the 16th September 2025 elections. Let me outline with clarity why I and many of my colleagues within the party, and of course many other supporters of the party and well-meaning Malawians, cannot support a DPP AFORD alliance. Firstly, the DPP has a very troubling legacy. Between 2014 and 2019, under the same leadership of Professor Peter Mutharika, Malawians suffered immensely. The country endured economic mismanagement, grand corruption, institutionalized nepotism and cronyism, suppression of civic freedoms, and weakened governance institutions. That is why in 2019 and ultimately in 2020, Malawians revolted in large crowds and rejected the DPP through street demonstrations and also the power of their vote. However, even after being rejected in 2020, the DPP has shown no remorse. They have not apologized to Malawians. They have not changed. They have not repented. Instead, they continue to operate with the same arrogance and impunity. We believe that a party which refuses to acknowledge its failures has no moral grounds to lead this nation again. Secondly, there are serious historical concerns regarding the trustworthiness of the DPP, especially in its dealings with AFORD. We have not forgotten how, in the run-up to the 2004 elections, the late Chakufwa Chihana, may his soul rest in peace, founder and then president of AFORD, entered into an alliance with UDF following a request by former President Bakili Muluzi to support Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace as well. The agreement included a commitment to appoint Chihana as second vice president once UDF formed government. But Bingu betrayed the promise. He turned his back on the alliance. He formed the DPP and sidelined AFORD. Peter Mutharika was part of this betrayal. And today, it is the same Peter Mutharika making similar promises to AFORD. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on us. We will not walk into that trap again. Thirdly, the selection of Dr. Jane Ansah as the DPP's running mate is deeply concerning. Dr. Jane Ansah presided over one of the most discredited and chaotic elections in the Malawi history in 2019. The 2019 election was marred by irregularities, the infamous TPEX scandal, and widespread disregard of electoral laws. Under her leadership, the Malawi Electoral Commission failed the people. She became the face of electoral injustice. Despite nationwide protests and calls for her resignation, she clung to her position, showing no accountability. It is therefore unthinkable that we as AFORD should campaign for or alongside someone whose role in undermining democracy nearly pushed this country to the brink of collapse. Our values and our conscience does not allow us to do so. Therefore, after deep reflection and in consultation with fellow comrades and leaders within our party and outside the party, I hereby announce that I and those aligned with this view will not be available to campaign or support the DPP in the upcoming elections. We remain true to the founding principles and vision of AFORD, a party of democracy, justice, and national service. We respect our president, Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, and we will remain committed to dialogue within the party. But on this matter of principle, we respectively disagree. We are all human beings. We all make mistakes. I have also made mistakes as a human being, just like everyone here. And it is not wrong to disagree. Alliance for Democracy is the beacon of democracy. And at Alliance for Democracy, we believe to agree and disagree. I am mindful of the fact that some people choose to misunderstand me deliberately for whatever reasons, even to the extent of associating me with other organizations at their wish, because it has become fashionable to peddle propaganda in the name of Comrade Timothy Pagonachi Simbega Mtambo. For that reason, I intend to have a deliberate measure of moving around the country, engaging the youth, women, movements, faith leaders, traditional leaders, CSOs, and indeed all Malawians of goodwill, with an intention of moving collectively to liberate our country. As we approach September elections, I call upon all Malawians to campaign and vote peacefully. Let us continue to safeguard the hard-earned democracy that so many fought for, AFORD included. May God bless AFORD. May God bless Malawi. I thank you all for listening. Thank you so much. Thank you so much, the Commander-in-Chief. Let me ask my colleagues on the table if there is any additional on the statement that Timothy has read. Good evening once again. I'll make just one slight addition. It's something that might have passed by as Comrade was speaking, and it's the undisputed fact that the Alliance for Democracy is a collective unit, and if any collective unit is to go into any marriage or alliance with any other unit on the other side, the first consideration is its membership. I'm saying this because I was there, I've been there with Comrade. I know the story around Comrade and the DPP fraternity. It's something that we cannot gloss over. There were concerns from Comrade, which we have made very clear as regards his relationship with the DPP. For some of you, you might remember an interview that was done last year. It should be in September, if I'm not mistaken, where the president of the DPP made it very clear about his reservations as regards working with Comrade Mtambo. Now, that was brought to the attention of the leadership at AFORD, because that's a very crucial issue. You cannot leave your vice president behind as you wish to get into marriage with another party. That has never been resolved. Comrade is here, I stand to be corrected. It has never been resolved, and up to date, we do not know the extent of, I would call it hatred, that some people might have towards Comrade. Again, I'm speaking this from experience because I know of the attacks, physical or otherwise, that Comrade went through that were perpetrated by none other than the agents of the DPP. That I say again without fear of contradiction. Again, they've never come back to say, "We petrol bombed your car at your own house. We are sorry for that," or "Things went wrong, can we come back together?" That has never been done. And for us to sit here and pretend that that is normal, that then we can just allow things to go on, as we would say, that would simply forget, is something that we find very hard to understand. And therefore, we expected better in as regards the fact that Comrade has always been forthcoming. And some of you might have seen him at the Mulhako wa Alhomwe at one point. You might have seen him, pictures of him in a similar cap written APM. You might have seen that. I think all that was a show of goodwill from Comrade. That has not been reciprocated from the other side, and it's one of the concerns that probably Comrade has glossed over as he was explaining. It might sound personal, but it also goes to the root, as I said, of a party. A party is supposed to take care of its own members. If it cannot, then it becomes something that is divisive. It also begs the question as to what motivates people as they do what they do. So there's not much I can add apart from what I thought is also very crucial to the dynamics of whatever is going on. Thank you very much. District Commander. Yeah, I think I'll speak Chichewa so that out there anthu amvesese. Nthawi zambiri munthu ukamadya sima umadikira kuti ndiwo zikhalepo, pakakhala ndiwo umadziwa kuti sima idyedwa. Koma nthawi zambiri ma leaders athu nthawi zambiri amatitengera kumtoso, amafuna kutiyesa. There is no way munthu wina wake unganyamuke ndikumakaphika nsima kuseri, simayo osadya ndi anzako, chimakhala chinthu chopweteka. Sitikulimbana ndi a President Enoch Chihana kuti apanga decision mwa iwo okha kapena apanga decision without telling us. Sitikufuna nsima yawo, koma tifuna chilungamo chiyende ngati madzi, chifukwa china chilichonse chimene munthu umapanga, umapanga ndi anzako, not kuseri kwa anzako. So ndi chinthu chokhumudwitsa, ndi chinthu chopweteka kunena kuti ifeyo tiziona leader amene timamudalira kuti ndi leader wathu, end of the day leader wathu ndimakapangidwa betray. Ndi chinthu chotipweteka kwambiri. Komanso kutengera ndi mmene zinthu zakhalira, mukudziwa kumene tachoka. Sindikufuna ndikutengereni kumbuyo kwambiri, koma mukudziwa mmene zakhalira. Kutengera mmene Honorable Timothy Mtambo ayendera ndi DPP komanso mmene zinakhalira, I think ineyo ndinalinso mmodzi mwa iwowo amene mwina lero limwina bwezi kulibe, chifukwa tinali anthu amodzi amene tinkayenda mothawa kumakabisala chifukwa cha anyamata azikwanja amene anali ku DPP nthawi imeneyo. Koma nawo lero kumazapeza zoti zikuchitika motere, tilibe ndi mantha. Zilonda sizinapole, zilonda nzikuluzikulu, ndi zilonda zoti zipole pamafunika pakhale dongosolo labwinobwino. Kutifikira ndikufikira bwinobwino chief commander wathu ndikumuuza, then chief commander should come to us kutifunsa kuti kodi tiyende bwanji, tipange chani. Koma zonsezo kunalibe, zangopangidwa kuseri. Lero uli nkumabwera ndi izizi. Kwa ife tikuona kuti chief commander popanga decision si chifukwa kapena si kulimbana ndi wina aliyense, koma kutengera chifukwa chokonda dziko lino. That's why chief commander wapanga zinthu izizi. Kwa ineyo, I support chief commander kuti sanalakwise, palibe cholakwika china chilichonse. Ife timsapota, timankonda, tikhalabe kumbuyo kwake ndi ma decision ake ofuna kutukula Malawi. I think ndilekeze pomwepo. The district commander, maybe kungomalizisa, for CFT, it is a very huge concern for we in the CFT. We look at this one as the highest betrayal of highest level. It's a conspiracy in the spirit of one, being faithful, two, trusting, and then mutual trust that you put on somebody. We believed that when some people in the proverb, they say married womanhood is mutual hospitality. We believed in that, but that is not the way things have happened. As a CFT, we signed an agreement between us and AFORD, and that agreement was to strengthen AFORD because I cannot hide. I've gone around the country and I know the weaknesses of AFORD. I think some of you, you might be aware that it is like AFORD, the power was taken back or it was sold by the same conspiracy plan by such alliances. So as CFT, our agreement was to work with AFORD, and that when AFORD shall enter into an agreement, the CFT should also be there to make decision and to give direction whether the alliance is for the benefit of us as a CFT and AFORD. But what we see here, I think it is a wake-up call for Malawians to say agreements need to be bounding. Agreements need to be respected. A country that we move like this is we are heading for a destruction. Yes, we know constitutionally we can say there is no constitutional provisions in our country that bounds the agreements. But if things go like this, do you think we are heading in the right direction? So I think Malawians can have the answer. If we have been bypassed, yet we sign an MOU with Alliance for Democracy, I don't think that the direction that AFORD has taken, I think, is the right direction. Thank you so much. So maybe at this point in time, let me give an opportunity to two or three questions, because I hope all Malawians that have been watching and are still watching, maybe the media, you have got some things you would want to ask. We believe in transparency. We believe in interaction. So maybe at this time, let me ask two or three questions and then we close. Thank you. Yeah, dzina langa ndi Robert Mbetewa kuchokera ku Wireless Challenge. Timafuna timvesese, ndinu vice president wa chipani cha AFORD. Padakali pano position yanu ndiyoti chani? Mwatuluka mu chipani cha AFORD? Zikomo kwambiri. Titafunsira athu kuti at least akamayankha zikhale kuti mafunso alipo angapo. Kungonjezera pafunso wafunsa anzangayo kuti lero a Chihana adati abwerera kubweranso kuti atuluka ku mgwirizano wa chipani chimene apanga ndi DPP. Inu mupitirira kukhala nawo ngati membala wa AFORD, kapena you have completely lost trust in him, his integrity, as you put it? Ine dzina langa ndi Ronald Judge kuchokera ku Nkoma Synod Radio. Ndimafuna ndimvetsetse makamba kuti pazifukwa zimene mafotokozazi simuchita kampeni, simukhala nawo gulu lopanga kampeni kuti anthu avotere nawo a DPP. Ndimafuna ndimvetsetse pamenepo kuti ndiyeno muchite kampeni kuti anthu avotere ndani pa zisankho za pa 16 September. Zikomo. Tafunsani wamaliza. Dzina langa ndi Lloyd Mbwana, kuchokera ku Malawi Post. Ndi kuonjezera zimene afunsa anzanga, simupanga kampeni yopanga advance Jane Ansah ndi Peter Mutharika pa ulendo umenewu. Inuyo, zikakhala kuti mmene zachitikiramo kuti mwina AFORD kudzera mutsogoleri wawo Achihana apitirabe chonchi, muli ndi malingaliro oti mwina ndi chipani chimene mukhoza kuchipanga endorse kapena zitani kutsogolo, kutengera kuti ngasi ndi decision imene mtsogoleri wa chipani wapanga? Komanso zinatheka bwanji kuti decision iyi ipangidwe inu kusiyani kumbuyo, potengera kunena kuti inu ndi wachiwiri wa chipanichi? Mukuona ngati kuti mwina si munatengedwe ngati ofunikira kwambiri? Zikomo kwambiri. All right. The last one. Potengera kuti bungwe la MEC silinatseke nthawi yotengera zikalata, inu ngati AFORD muli ndi malingaliro okatenganso zikalata zomwe zingapangitse kuti mukayime nawo pa ballot pamene a president anu alowera kumbali ya DPP? Ndipereke kwa Commander in Chief komanso the table to respond to mafunso amene afunsidwa. Zikomo kwambiri. Mafunso amene afunsidwa pano, I think ndiyankhule Chichewa kuti mwina Amalawi amvetsetse bwino. Choyamba, statement iyi ili clear, kunena kuti a president a Alliance for Democracy ndi munthu wabwino kwambiri ndipo agwira ntchito yotamandika kuchidzutsa chipani chimene chipani tsogolo lake sizinali kudziwika bwino. Pachifukwa chimenechi chinali chophweka tandifikira kuti tigwire ntchito limodzi. Ndinanena kuti ndine womasuka kuti tigwire ntchito limodzi. Zifukwa zonse tinafotokoza tsiku limene tinkapanga mgwirizano. Ndinayitanitsa atolankhani, ndinafotokoza kuti tigwira ntchito limodzi ndi cholinga choti timange AFORD wamphamvu. Pa zifukwa zingapo zimene tinaona kuti AFORD yakhala ikufoka mphamvu, chifukwa chimodzi chinali chonena kuti AFORD yakhala ikulowa mmigwirizano yoti simapanga contribute kumanga AFORD. Mapeto ake migwirizano yoyo ndimene imapwasula AFORD. Chimachitika, migwirizano imapanga overshadow agenda ya chipani cha AFORD. That's why enafe taona utsogoleri wa nzeru wa Comrade Enoch Kamzingeni Chihana, we said tigwire nawo ntchito, tilimbikise chipanichi, chifukwa chipanichi, whether wina afuna asafune, nchipani chofunikira pa mbiri ya democracy ya Malawi. So strategic plan ya AFORD, one of the threats imene tinayiona as a threat ku chipani chathu kuti chisakule, chisakale champhamvu, ndi ma alliance opanga ngati amenewa. Naperekapo zitsanzo. Now titagwirizana, agenda inali yoti tiyeni timange AFORD ikhale ndi mphamvu. Koma panopa tikuona kuti mwina tapanganso mistake imene yakhala ikuchitika kumbuyoko. Amati once bitten, twice shy. If we were once cheated as a party, tinanamizidwapo, history sungafufute olo anthu atayesa kuisinta motani. Tinanamizidwapo. How sure are we that chipani chomwecho ndi utsogoleri omwewo this time around they are going to obey or follow the dictates of their alliance agreement? Chimene ndimafuna ndisindike pano ndi ichi: tikamapanga migwirizano, tiziyang'ana Amalawi ali kumudzi, kuti mgwirizano umenewu Amalawi aulandira bwanji, kapena mgwirizano umenewu uthandiza Amalawi. Tikuyankhula zimenezi, Amalawi anzanga, chifukwa chonena kuti nthawi yambiri tikamakambirana migwirizano, anthu kumangokhala kuganiza maudindo, atagawana, awatenga ichi, awatenga ichi, koma mapeto ake maudindo awo amathandiza dziko lathu? You find that the answer is no. Now ife chimene tikunena, sindinanenepo kuti tachoka AFORD, ndi chipani chathu, ndipo sindinanenepo kuti mtsogoleri wathu walepera, ndi woyipa. Ayiayi, si woyipa, koma fundo ndiyonena kuti tasempana maganizo pa nkhani imeneyi. Sikuti sinayankhulepo zinthuzi, mwina ena atakumaona kuti mwina tikungoziyankhula panopa. Inside ndakhala ndikuyankhula kuti mwa ine mumene ndikuziwira, this is not a go zone, this is not right. Chifukwa chimene ndikunenera izi, tonse Amalawi tikuziwa 4 years ago, 5 years ago, anthu anadandaula, zinthu zambiri zinasokonekera mdziko muno. And is it true kuti today ife tomwe AFORD inali mu Tonse Alliance imene imachita question kuti sizinayende bwino, a DPP achoke, alepera kuyendesa dziko? Pali chinthu chanji chimene mwina DPP apanga pano chachilendo chimene tingaone kuti asintha panopa titakuwakhulupirira? Izi ndimafuna anthu amvesese, sinkani yodana. Ine ndinanena kale, even ku press conference ya ku convention ya AFORD, ndinanena kuti ndilibe chifukwa ndi munthu, ndilibe chifukwa ndi DPP, ndilibe chifukwa ndi president wa DPP. And nkhondo tinamenya mu 2019 sinali personal, panali zifukwa zimene tinapangira choncho Amalawi. And chifukwa chimodzi ndichoti Mai Jane Ansah anaononga zisankho. Zisankho zinapezeka zili ndi Tipp-Ex. Nanga zinthu zikaonongeka kapena zinthu zikabedwa, kuyankhulapo ndi mlandu? Amalawi, they are the best judges. Now inuyo, can you imagine, Amalawi anzanga nonse kumene muli, come in my shoes. I led the struggle and I faced ma challenges ambiri, misampha yoti andipe yosiyanasiyana, koma Mulungu kumwamba aliko, ndili moyo pakana lero. Now a Jane Ansah omwe aja amene timati mwaononga zisankho, ine Timothy Mtambo ndili pa rally ndikuti Jane Ansah muvotere, anthu azanena kuti ndine ndani? Ndazungulira mutu kapena ndikuganiza pachilungamo? Zinthu tiziziona mwachilungamo. If DPP, for example, anabwera kwa Amalawi kuti Amalawi tili pa mpando, zakuti tinayendesa bwino kwambiri, ndipo mukatipasa mpata tizapitiriza. Tili pa mpando, zakuti sitinachite bwino, pepani Amalawi, mukatipasa mpata izi sitizapanga bwino. Pachizungu amati remorseful. Then tikananena kuti ah, anthu aja ndi omwe aja, ma player ndi omwe aja ankasewera mpira, koma avomereza kuti sizinayende bwino. Koma pano akutiuza ati return of proven leadership. So does it mean that Amalawi analakwisa kunena kuti a DPP alepera kuyendesa dziko? Answer iyoyo atakuyankha Amalawi paokha. Now ineyo, I don't want to go down in the history of this country as a figure that contradicted himself, that 4 years ago I said they have failed to deliver. 4 years later, they have not changed players, they are the same players. They have not presented any new serious agenda. If we were to ask ourselves as AFORD, what agenda has DPP presented now? You're to, ah, no. Zina la kuika koma papa, yes, mwabwera ndi moto. Maybe Malawians are the best judges. Mwina mwamvako ka agenda kuti ineyo sinnamve, but it is on principle, and sizikutanthauza kuti ife tikunena kuti AFORD. Isapitirize zimene kupanga si majority rule. Kunali NEC and ambiri anati tigwirizana nazo, tikumvana. So the few, ubwino wa democracy imalemekeza the majority ndipo imalemekeza the minority kuti nawonso ma views yawo ayankhule. Ineyo ndinaona ndi azinzanga awo kuti tiyankhule pamawa, muzidabwa kuti mwina bwana athu ali ndi gulu la DPP, ife palibe. Muziti, "Ah, chikuchitika nchani?" Paja propaganda anthu amati they are not seeing eye to eye, ayambana. Ine president ndine sitinayambane china chilichonse. Ndimatenga ngati achimwene anga and pandale ndimaphunzira zinthu zambiri kwa iwowo. Koma lero ndimangofuna ndinene kuti pankhani yogwira ndi DPP, ineyo sindigwirizana nazo chifukwa DPP ndiyomwe ija. Mwina kanagura ma players abwerako a new one, tikananena kuti, "Oh, kwabwera a new one." Lero lino taonanso kwabwera Comrade Jane Ansah amene ndithu oro mwana wang'ono mukamufunsa amaziwa kuti kunali mavuto kuno, tinataya ndalama zankhaninkhani zisankho ziwiri chifukwa zisankho zathu anapaka Tipp-Ex. So ndimafuna timvesesane kuti ifeyo tilibe option. Ena atakufuna mutakufuna ndani, chifukwa anthu mumakonda kutiyika mawu mkamwa kuti ngati akana A, which means they are for B. Pano ife sitinanenepo kuti tikufuna wina wache. Chimene timafuna is to have a strong AFORD to support agenda ya president wathu ayenda dziko lonse kulimbikitsa chipani. Chimene tikufuna, to have ma MPs amphamvu ku AFORD oti azitandizira ku parliament ngati mmene AFORD inali poyambirira. Ndawo ukamanena kuti simpanga campaign for awa, mupangira campaign ndani? Ma MP a AFORD aliko, akatifuna makansala, ma MP, tizipita. Si ya president athu sakuyima pa upresident. So panopa tasala ndi makansala ndi ma MP oti titakupanga campaign. I think council mwina mutakhala ndi ziwiri zitatu zowonjezera. Zikomo. I think zambiri zanene. The only points that I would raise is, I think there was a question, I think the last question was, are you then going to collect nomination forms and is anyone going to stand? There is only one president in the Alliance for Democracy, and we respect that. We have a constitution, and as Comrade has put it, we are a democratic party. I think one of the first. That name is just not there on paper, it's on the ground, and that's why maybe in other parties you wouldn't find people that would come out in the open like we've come out to contradict their leadership on a position. In AFORD, we are able to do that. We're able to do that because we understand that our president as well respects the values of democracy. So our party is built on that. We are not intending in any way to have a coup, to take over the leadership of AFORD. No, AFORD belongs to us all, but one leader at a time, that's what they say. And our leader as of now is Honorable Chihana, and we respect him for that. We will continue respecting him for that, for who he is and for what he's done for the party. So there's nothing like anyone is going to stand. If the president has chosen that he is not going to stand, and for good reasons, nobody else is going to stand because nobody else has mandate to stand on behalf of the Alliance for Democracy. I think I wanted to clarify on that one. Yeah, thank you so much, Council. I hope now we have come to the end of our presser. I hope you will do an interview, I think, after the. So let me once again thank the whole media team for being present in this press conference. I hope Malawians, they are communicated the message that was brought here by Honorable Timothy Pagona Chimtambo. Let me also thank the team from AFORD and then from CFT for availing into this press conference. Once again, thank you so much, the media, for being present, and the whole team from AFORD and CFT. Pameneponso ndiye pa mtsiriziro pa msonkhano wa olemba nkhani umene umachitikira ku Ufulu Gardens ku Area 43 mu mzinda uno wa Lilongwe. Makamaka anayitanitsa msonkhanowu ndi a Timothy Pagonachi Mtambo, amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha AFORD. Ndipo iwowa zimene amafotokoza makamaka ku msonkhano uno ndi maganizo awo makamaka pa zomwe zachitika dzulo. Ndikhulupirira kuti mukudziwa kuti chipani cha AFORD chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha DPP. Ndiye iwo ananena ndithu kunenazo kuti iwowa sakugwirizana ndi izi chifukwa cha zifukwa zawo zingapo zimene anafotokoza. Ndiye ifenso apa ndiye pa mtsiriziro pa kuulutsa kwathu madzulo ano. Tibwezeretsani ku nyumba yathu youlutsa mawu komanso zithunzi mu Area 4 mzinda uno wa Lilongwe.